si alangliphan nangchoponpo, si asi ke pipen future nangli helo, Sir Karman Tisso, Khwesing Rongpi, ala arong. Adunthu lake Protima Terangpi, Protima Terangpi, lapen future national governor itum. Adunthu lake Chinidon. Kepasang dari adunthu lake Angtong Timung, Angtong Timung, Disen Tisso, Asarbura lake arong amen. Adunthu lake Longdiri Terang, Longdiri Terang, Asarbura amen lake Gubin Terang, arong lake Ram Terang. Ram Terang, Chilang Diphu, picnic alangliphan sini masuk padu si alangliphan nangchoponpo, si asi ke pipen Richard F. Singh, Timung, Chairman, Philippine Lens. Atum patirpi pon pen pini dak Borjan havar HS lapen HSLC 2026 apharman successful student mate candidate atum aphan karchopon, laso along pini chief guest aman pen kachopha pon lake non hetjong itum kilik pon kehai pon 108 Bokajan ST LAC MLA anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar sir kehai aphansi pha ponlo. Office tame alangli kaprek asai dokok ajoksi on behalf of alangli lar neliphansi nangchetoidunlo, neli dak nangchetongdunlo, ning arongpiklo, lasi laso chetong amei along nelitum vangrapet VDC a chairman Sunram Singnar kehai, lapen thu KAPTA a general secretary Songbe kehai, alangtum banghini si guest of honor aman pen chetongdunlo. Anparta laso along patirpi pon Central Committee KSA General Secretary Desoi Teron kehai, alangli sitame dak nangchetongdunlo dolo, lapen thu itum ladak as a felicitation alogot itum career guidance ta biponkok ajoksi resource person ahisap pen itum dak Hidipi a local amat iklo, Diphu Polytechnic along lecturer Miss Martina Rongpipi sitame nangchetongdunlo. Anparta ladak Borjan keparlo school a principal, headmaster atum pen chenglok, jeneba atum along nangchetongdun do, Holy Faith Academy a principal Bikram Bey pen chenglok, ladak local jitu niki boha nangkechak Hidipi Mirjeng English School, ME School labangso headmaster Loren Teron sir, lapen kaprek kaprek ke-ongdung kethe keding atum all Borjan pen chetongdunlo, laso along pini karchopon along lake nelitum ning arong parpiklo. Lasi lasonsi kevangjilang apor sitame alangtum klemponbompo pusi ning thelo. Lapen thu pini ladak KSA alangtum along kacherapdun, pini ladak local pen chenglok kadokave atum sitame cherap chitudunlo, jakong horang budi suri pen chenglok, lasi lake mepik angtheklo. Pini neli ladak pen birta pachetang atum je kadokave sitame lapusonsi cheklem rep dam rep luk tangte lo kacharli atum kadokave sitame ansose aning rungponpo, edi papran un thekpo. Lapen thu pini ladak isi prekjek mate kemesen kai karchoponbom ason pen pini prekjek pu kipudam tung lalo. Pini abangke student alogot api apo mate ke parents guardian aphan sitame phapon pen ongdung pen chetongdun. Lasi neli pini ladak nangchetongdun long apot ning arongpik. Pining abangke chuning pen anpar pining ongpiklo. Lapen moning ke nelitum ning kethe do, twice, thrice, mane ansose si double batji. Lasi ilitum sitame kadokave sitame dak social organization pen chenglok KSA alogot itum abangso awareness kadokave sitame klemponbomlo. Lapen alangtum keklempon lake lo charli pen anparta career guidance lapen ke anti drugs awareness lapen kaprek kaprek sitame alangtum klemponbom. Laso ang